Glesni ydw i, rwy'n ymarferydd lles, a heddiw byddwn yn edrych ar reoli straen a phryder arholiadau. Mae lliwio arholiadau yn anodd. Beth bynnag sy'n gwneud y cyfnod yn un anodd i chi, hoffwn eich cefnogi i fynd i'r afal a heriau arholiadau mor effeithiol ag y gallwch. Fel y gallwch chi dim ond falch ohonoch chi'ch hun ac yn gadarnhaol ynglyn â'r ffordd y gwnaethoch chi fynd i'r afal ar broses. Deall straen. Mae straen yn normal. Straen yw'r ffordd y mae eich ymenydd a'ch corff yn rhoi gwybod i chi fod gennych her neu broblem y mae angen mynd i'r afal â hi. Gall yr hyn yr ydym yn ei ystyried yn straen amrywio. Gall straen fod yn beth allanol, megis cael tri arholiad yn agos at ei gilydd, neu yn fewnol, megis y gred fod yn rhaid i'n gwaith fod yn berffaith. Gall credoa a meddylia o'r fath ein rhoi dan lawer o bwysau a gwneud i ni fod eisiau ysgoi dechrau. Pan fyddwn ni dan straen, mae'n corff yn rhyddhau hormon o'r enw adrenalin, sydd fel arfer yn rhoi hwb i ni, neu'n ein cymell i weithredu'n gyflym. Ond, gall gormod o straen effeithio ar ein hwyliau, ein corff a'n perthnasoedd, yn enwedig pan fydd yn teimlo allan o'n rheolaeth. Gall wneud i ni deimlo'n bryderus ac yn bigog ac effeithio ar ein hunan hyder. Mae llawer ohonom yn gwybod sut brofiad yw teimlo dan straen, ond nid yw bob amser yn hawdd disgrifio beth yn union yw straen. Dyma rai o'r meddyliau, teimladau ac ymddygiadau y gallech chi sylwi arnynt. Gall profi straen hir dymor neu straen difrifol arwain at deimlo blinder corfforol, meddyliol ac emosiynol, a elwir yn aml yn losgi allan neu burn-out. Mae'r gromlin perfformiad straen hon yn dangos i'n bod yn perfformio ora o dan y lefel straen optimaidd, rhan ganol y graff. Mae digon o straen yn creu ysfa, ond mae gormod yn arwain at losgi allan, a dim digon yn ein hatal rhag dechrau. O dan y lefel straen optimaidd, rydym yn teimlo'n llawn cymhelliant a ffocws, gyda dim ond digon o waith i aros yn brysur heb deimlo ein bod ni'n llethu. Mae'n bwysig monitro eich lefelau straen ac anelu at y cyflwr cytbwys hwnnw yn y canol, os yn bosib. Nid yw straen bob amser negyddol. Y tric yw deall y ffordd orau o ymateb i straen fel y gallwn reoli problemau wrth iddynt godi cyn i bwysau fynd yn rhy uchel. Hyd yn hyn, rydym wedi ymdrin a deall straen a sut mae'n ymateb naturiol i heriau fel cyfnodau arholiadau. Sut y gall gwahanol fathau o straen effeithio arnom ni, a phwysigrwydd dod o hyd i gydbwysedd iach i gadw'n gymhelliant heb gael eich gorlethu. Edrychwch ar ein fideo nesaf am awgrymiadau mwy ymarferol i reoli straen arholiadau cyn, yn ystod ac ar ôl eich cyfnod arholiadau.